まもなく2番線に各駅停車津田沼行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。まもなく1番線に各駅停車中野行きが参ります。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は西船橋、お出口は右側です。武蔵野線、京葉線、地下鉄東西線、東洋高速鉄道線はお乗り換えです。The next station is 西船橋 JB30. The doors on the right side will open. Please change it for the武蔵野line, the Keio line, the Tozai subway line, and the Toyo高速鉄道line.1番線ドアが閉まります。この電車は中央総武線各駅停車津田沼行きです。次は船橋、お出口は右側です。東武アーバンパークラインと京成線はお乗り換えです。This is the 中央総武 line train for 津田沼. The next station is 船橋 JB31. The doors on the right side will open.Please change it for the Clover Urban Park line and the Keisei line.
2番線ドアが閉まります。ご注意ください。次の電車をご利用ください。次は東船橋。出口は右側です。The next station is 東船橋 JB32. The doors on the right side will open. ご乗車ありがとうございます。この電車は津田沼駅です。津田沼駅先赤台本部をまもなく新富川へとして東船橋でこの後参りますという各駅停車地下駅を乗り換えます。終電からは間の赤手の乗り換えとなります。対応してください。Tsudanuma Terminal, JB33. The doors on the right side will open. Please change it for the Silver Line for Chiba and the Shinkeisei Line. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again. ご乗車ありがとうございました。次は終点津田沼終点です。乗り換えのご案内です。その線快速電車は快速成田空港行き1番乗り場から11時14分です。中日本号中日新木戸本部各駅停車千葉駅階段を渡りまして4番乗り場です。お忘れ物なさいませんようお確かめください。まもなく終点の津田沼です。